Bonta ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai pirthe sining chinglang tumon le-an sungsi akhei kedo adim anta ilitum Karbi anim pachinang pura ilitum aphan lakh lakh suri akurusar aphan nangpangrumsi pirthe adak along non ilitum aron barim armu chingrum amei along pen chepeklang dun bonglo. Lake CEM Doctor Tuliram Ronghang Karbi anim aphan chinghonpik pu-an theklo alam pharo atum. Kali ma kali. Ilitum theklonglo. Kaprek kaprek adhormo, kaprek kaprek adhormo, kaprek kaprek ajutang aron. Pini Hindu atum punon, Christian atum punon, Muslim atum punon, Jain atum, Sikh atum, Jain, Buddhist, pini arni anta Rongker ahemtun, Kuru ahemtun, Chojun ahemtun, thangta avesi chiklo theklong, arni theklong, arve kejang ahut ta se karkli nang dolo, arni keso ahut ta se karkli nang dolo, atuk jangtung ansi dolang. Kali ma kali. Lahai kachethan longji achetai konatlo pulo tangte, ilitum a-CEM, ilitum a Doctor Tuliram Ronghang akehai abang ke, ilahai anim pu kalisi, Karbi anim pu kachinghon pensi, pini aron barim armu chingrum amei nangbi pipon pensi, kurusar atum lakh isi, lakh ni an, horbong alam pulonglo. Kali ma kali. Lasi ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang ajok pen Assam a-Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen sitame lahai along thanlangsi maduta Chief Minister aphan horbong otang thek-ong bilang ku kaita non an itum thek longlok ke. Itum la kopai ta kemela CEM itum aphan kaboni biang theklo. Kali ma kali. Lasi ilitum non pen ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang Karbi anim aphan lapu-an nangkanghonpi, lapu-an nangkamathapi apot ilitum ining ingjir-et pen, ining aklong pen, methang amut pen kachematha pen alanglilong cherapdun vek nangji. Cherapdun nangji. Karbi anim kapangtangji aphan. Neli pu itum. Athema ilitum ke Hindu puta kali. Bang Narasimha aphan adomlo, hala ke bang ajuta. Itum ke nilo angbong puta tok. Bang chiklo aphan adomlo, Muslim atum ke. Sita itum chiklo dam tia se akidelo. Bang Munusaba aphan adomlo, itum ke dora se akidelo. Bang Longku Longtar aphan ardom sitame, arlong mari phre kethe aphan ardom sitame, linggo aphan ardom sitame, itum ke Longku Longtar si apibom. Ilitum ke khei kangthim. Laso khei kangthim pusitame, nangli hem pen neli hem, achunchun, arongker, apeng aki-ok kecho agir si hui choke, itum anim pirthe adak along chethan dunle. Nim chethan dunji pute non laso kachingrum achetai nangji. Dak Karbi Anglong pulote monit ke Guwahati, monit si Delhi, monit si Mumbai, monit si London, America, US. Horbong amukum nita iponbom, iponbom, iponbom lo tangte Karbi akhei anim ta rengpo. Kali ta ma phalo tu. Kalang kedi. Tangdi si puda. Hem hem aram. Hem hem aram. Oi puthe. Oi pithe. Oi sungthe. Oi soithe. Oi nethe. Oi nethe. Hem hem aram. Pini laso Hemphu amen sitame ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang a-Facebook page along. Facebook page mobile use atum an nangtum langtha. Oi puthe, oi pithe, oi sungthe, oi soithe, oi methe, oi nethe. Karbi anim aron atang bongkrok bongking alam kipu pen chenglo. Chojun choku Rongker rong-ok konama. Amethang a-page along post ko lakh pho, lakh kep, kuti isi an alam kelang dun tang kedo. Itum kan dia ke lakh pho si dolo. Sitame, la-an kelang lo bang ke, okay, Karbi anim ta pachinang pusi CEM sar post. Akemelo ke ilitum tu. Lasi ilitum anim, ilitum angbutang, ilitum aroko, ilitum akhei akangthi nangthek ke, non ephrang kevangji abang ke, pini Jerusalem ta jongsi, dak Karbi Anglong district ta,